ជនរួមជាតិខ្មែរជាហោហែទៀងនៅក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសនានាពូថ្ងៃទី30មករាឆ្នាំ2022នៅទឹកដីវត្តស្លែងភូមិព្រេងភូមិជីក្រែងស្រុកជីក្រែងខេត្តសៀមរាបពូឥឡូវនេះគឺអង្គខ្ញុំប្រកាសរណាថ្មភិបរួមជាមួយនឹងលោកគ្រូសុកលេងនិងព្រះអង្គគ្រូចៅអធិការ ដើម្បីលើកប៉ាយឬក៏ហៅថាប៉ាណូពរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺប៉ាណូសាលារៀនវត្តស្លែងហើយនេះគឺសិតតាជាព្រះសង្ឃវត្តស្លែងចូលរួមលើកដាក់នៅខាងលើដើម្បីមានជាឈ្មោះសាលាពូញាតិញោមឥឡូវនេះគឺកំពុងតែត្រៀមក្នុងការលើកហើយ អញ្ចឹងគឺញាតិញោមដឹងហើយថាសាលាយើងដំណើរការបើកពោតប្រហែលជា6 7 ថ្ងៃមកហើយពូអញ្ចឹងចិត្តមកតិចដែរហើយមានគ្រូពូអន្តិតសុកលេងនៅក៏ធ្លាប់ប៊ូស្លាប់រៀននៅក្នុងទីអារាមឋានវត្តអន្លង់សណូក៏ចូលរួមស្ម័គ្រចិត្តជួយបង្ហាត់បង្រៀនដល់សិស្សសាលាពូ ដែលក្រីក្រពូដែលគ្មានថវិកាដើម្បីរៀនគូចឹងហើយក៏ប្រសង់ក៏ត្រូវតែរៀនហើយនឹងកូនក្មេងសិស្សសាលាដែលជាកូនសិស្សក្រីក្រនោះក៏ត្រូវតែរៀនផងដែរអញ្ចឹងគឺអត់ត្រូវការថវិកាអីផ្សេងផ្សេងទេញោមញាតពូគឺត្រូវការតែចំនួន ពូសហើយនឹងបង្រៀនទៅឲ្យមានគុណភាពល្អប្រសើរដើម្បីឲ្យនៅស្រុកជីក្រែងយើងនេះសម្បូរធនធានមនុស្សហើយនឹងធនធានប្រសង់ពូដែលចេះដឹងដើម្បីពង្រីកសាសនានិងសង្គមជាតិយើងនឹងទាំងមូលនឹងឲ្យប្រសើរឡើងជាពិសេសគឺប្រទេសជាតិយើងទាំងមូលតែម្ដងញោមញាតបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ពូអញ្ចឹងទីជឿនញាតញោមនឹងកលែកទៅមើលទៅទិដ្ឋភាពប្រសង់លើប៉ាណូហើយនឹង ไอ้เซมเซนนั่งเตะคางเลอวิ่งโปจ้องสายหายจ้องสายนั่งใบเลิกเตะดักคางเลอโยมเนียดโปยิ่งเสด็จเจี๊ยดเตะตุ๊บเพียบนั่งสกรรมแบบเพียบแต่ยังเลิกปานโนโปยิ่งเซ็กวิเลิกเตะดักนั่งคางเลอเนียดโยมเนาะเจียงกุมปงไตตรีมโอตรีมา ตัวปานโอดับเบิลจับในเรือจิ้งเจียงในปัดดานโอดับเบิลมีนเพียบเงี้ยสูรให้ยังมีนชั่วโมงสลาตรำตรึงเนี่ยโยมเวลาเปลี่ยนซองวอดสไลน์มันจะจับใส่มาเลยก็ให้มาเลยจับแล้วก็จับแล้วก็จับมันก็จะการ รีบจอมไปจองในปานโนสลานี่คือสัจเจียประซองวัดไลน์ให้นางลูกครูช่วยสหการของกาสามกีนี่โอ้ไปเลิกปานโนดักทางเลือให้เจียตัดสัญญาทานนี่เจียสลาเรียนประซองวัดไลน์ยืนโอ้เลิกตัดให้เงียบเลยเลิกตัดให้โอ้ លោកតៅហើយញាតិញោមនេះលោកតៅហើយមកនេះគឺសាលានេះព្រះសង្ឃវត្តស្លែងគុំព្រិញក្រែងសុកទីក្រែងខេត្តសៀមរាបពូតៅហើយញាតិញោមជាងគឺពីរនាក់ញាតិញោមជួយសហការគ្នាជួយមើលឲ្យយើងនៅខាងក្រោមដើម្បីមើលសេរីស្រងថាវាត្រង់ឬក៏មិនត្រង់ញាតិញោមហ្នឹងហើយក៏សូម ពីវនីពួកខ្ញុំញាតចូលរួមអបធម្មគ្រប់គ្រងដល់សាលារៀនព្រះសង្ឃវត្តស្លែងនឹងផងពុទ្ធប្រថាសាលារៀននេះញាតញោមគឺមិនយកថវិការឬក៏យកបច្ច័យអីពីព្រះសង្ឃទាំងអស់ទេគឺយើងជួយជួយដើម្បីដោះទុក្ខទុរៈកូនអ្នកក្រីក្រនៅក្នុងភូមិតារៀមនិងភូមិភ្នេតផងដែរជាពិសេសគឺចំណុច ឥឡូវនេះពងចងបងចងខ្សែហើយចងខ្សែដើម្បីលើកទៅដាក់ខាងលើញោមញាតបង
như sẽ tự chết tự hiếp nóng sạc cầm một hiếp để dân lợi bà nô bố như sẽ cứ lợi tự đạn được hàng lớn nhật nhôm luôn chiếng cũng cùng tại trìm ô trìm là tự tu bà nô đồng bây chạp nơi lợi chinh chiếng lợi bà đàn ô đồng bây miền phía nghe sưu hay dương miền chung mùa xa lá trăm trời nhật nhu với xa lá phía xong bót xa lại cứ xe ca rịp chóm ở trong nơi bàn lô xa lá nhưng cứ xe tia chìa phía xong bót xa lại nhà nâng vô chú ý xa hạ ca không ca sao kỳ nia của bay lơ pano đã thắng lơ hay chia đã tạo sinh nhà thắng nít chia sala đến bây giờ vật lại dương của đây là lực tờ hai nhìn nhôm này lực tờ hai nữa lực tờ hai nhìn nhôm nước cứ sala đến bây giờ vật lại cùng print grand sọc thì grand khai sim rìa của thứ hai nhận nhôm tiếng cứ pi nhẹ nhận nhôm chui xã hạ ca khía chui mới hai dương được hàng trăm đồng bay mơ sẽ sáng tha vì trăng rồi còn mình trăng nhận nhôm nâng ấy có xôm tiêu bình niêm của nhôm nhiệt châu rùm ở bật thom còn trô đò xà lạ rin sẽ xong vật lại nhung khóng bực bộ thá xà lạ rin ní nhận nhôm mà cứ mình vô thạ vị ca rồi có vô bà chay ấy bị bà xong tầng ọt tế cứ dường chui làm bây đọc tục thử rẻ câu nẹ cây cổ được nông phùm ta riêng nông phùm nịt phòng đài chỉ biết cứ chùm nó chừng bọt lại ồ có nhiệt nhóm của cứ mình chơi phong đai thà đầm lầy để dân tình pano mà tình pano nó cứ ở pi rồi mà pay đô la có nhiệt nhóm ai nơi hàng cầm ní xem ra sà la rin bớt sáng hay nâng con sa sà la bớt sáng đập bảy ống nâng con sa mình nè cứ đập bùn nè hay tiếng con sa để rin nơi màu bao cứ nơi màu bún rồi hốt đầm màu trầm cả lá cứ xem ra bớt sáng màu bao cứ màu trầm cả lá hốt đầm màu bùn mùi cả lá cứ xem ra mình tối hay nâng màu bùn mùi cả lá rồi hốt đầm màu bùn bay bao cứ sờ lại dân cứ rin bay vén bộ rin bay vén bộ nhiệt nhôm rin bay vén lấy dân vô pano mùi tiệt màu quá nhiệt nhôm bộ tượng ốc pì pano dân pì nhiệt nhôm bộ chẳng cứ tượng ốc bay bộ mà đó là khang cầm nít cứ pì lơ à không là khang lơ nó cứ tượng ốc bay tiếng là thom phong nhiệt nhôm bộ nơi sà la rin bê song vật lại và nhiệt nhôm như là từ lớp bộ từ bây giờ từ tôi sơn an nơi chuẩn khăng lơ một ong hay dùng từ mờ pano ở chết bộ
lời bàn đó lời hai nhóm nhiệt bộ đó lời hai ai dương tâm bơ sự cam một hiệp chiêng chiêng qua đó fan bộ fan vĩ làm bây cái hệ thật đặc ba nổ được hàng một sala riêng dương chẳng bộ lời bàn một đó lời nhóm nhiệt ăn miếng thái sản trong rồi lời này cứ nơi khang nong bổ rồi chúng ta bàn đồ tôi nơi khang nong bổ đón rồi chia cùng phụng tại Swan tiếng tiếng giúp cô rồi lỡ mau mà chia cùng mùi gần lại cùng mùi rồi chúng tôi đã bàn đồ tiếng giúp nâng ao rồi rồi tới cùng miền tây tại một ngày để xài láng cứ sơ cho riêng về nhà rồi cô chẳng cứ chúng tôi chấp nhận ngày tết nắng của bữa xa để sau nắng sầm ra ngày tết ngày say dân tuần này kêu tuần này hay là má co tuần này vòng đài chúng tôi tập xong cho rôm chú ý nữa từ phần fan nhiệt nhóm chiêng chiêng bộ chiêng còn miền trung điện trầm trồ bộ tại nơi hay nhận nhau của cùng đề đi chọn đặt bàn nổ đi chọn từ mục đặt khen nhận nhau hay sao từng ai mở khơi bàn nổ giống miền rục để xem anh cũng phốt ở đằng có rục áp sơ ra bằng đáy vị chia cắt snap bề mặt sát là đứng từ trong một thoại phun print phun chỉ cái sắp cái hạt kim liệp của tầm lai tầm này nó cứ ở phi rồi nó phải là giờ nơi chụp bẹ cái mồ rồi là tiền nhiều của nơi chụp bẹ mồ rồi là tí chẳng cứ hiện thời gian nó bây giờ bán pano của mẹ bán pano nắng màu đã chia xây nhà sùng cua làm rạp salarin bọt slide như này của ở miền mua
trầm trơ mùi để dừng ai thay ba nơi dừng ở miền ca chùa cổ nhật nhóm bộ chùa cổ màu phòng riêng nâng cứ phong tật xoay nhu đô cổ sầy mùi chì thái bây màu bà riêng con sơ là nâu vật lây bộ dừng nè ở miền chùm này chùm riêng lơ ca xê cơ đôi chì lơ ca nị dê bây sao ông lấy ở chùm bà loa bộ chẳng cứ dì dòng bộ tơ sơ nà nơ sơ ca mập hiếp nì bộ đào y chùa khá la đi chì riêng nông ca ba sơ la cơ đôi chì ca đạp bà nô nông vật lây nì phong đà nhật nhôm bộ nê cứ cơ tập hiếp hay nâng tế sập hiếp khăn ông sơ la riêng dưỡng bộ nê cơ lai nhờ chọc chmua bộ nê cơ lai nhờ chọc chmua bộ chẳng cứ sơ dưỡng chọc chmua nâng cứ bàn mà rồi mà phải nè hai hay xâm rạp khả nè nế cứ chìa ca promotion hay đăng bọt bệnh chìa tây khăn ông bộ nhật nhôm bộ là dân cái miền bắc bị chia tay nông hay nông cà phê mô sinh, xem rạp sắc đầy cây cro, lấy nia ở miền đất tập hiệp bố đồng bay, từ liên cu có đôi chia chọn sắc xa phía xa ông lê có đói có bệnh tế, cứ mình miền thạ vi ca đồng bay tập bằng tay sả la ai xem xem nô xem rạp còn nẹt phum nẹt sọc của chim sẻ cứ phum tiềm phum nít nâng trong nói chuyện vật lại bộ cứ nói vật lại những cái cọ cây nha nhận nhôm bộ cọ na đời xa cọ to chấm non nằm ở đó nhận nhôm cọ to chấm non đời xa tại nơi trong nói chuyện vật nâng cứ sát tận nẹt đại cây cọ bộ đại mình miền trọc thôn ở vây kiếp xe quật tầng ọt nâng chọn ở côn sắc xa đến sốt ở lấy cơ bản bao xa là hơi bộ cất xa bài chật rạch rì nà chẳng nhìn nhôm có lẽ chẳng mơ tự tập hiếp nơi bần tốc bi mà đoàn bộ nơi bần tốc bi chẳng nhìn nhôm chô đó chô tầm mơ tầng ọt nha bộ tụ bây nhôm nơi bà tê kra gửi đói có bần tay nhôm chương chô mơ hay nơi khả nét cơ miền tù tù chương gần này MSI bộ chúng sẽ cứ USB nâng ai nhận nhau nâng computer hay nâng gần này cho chúng mua nâng tu được sập phòng đài bộ đi này nhận nhau cứ tu được tua từ đồng lai vòng bay rồi size spam đô la room chúng mua nâng trường phòng đài trường đập đô la tu tua sam spam đô la bộ ấy là điệp chom sạch bố nhật nhôm điệp chom sạch miền ca miền ấy hay miền tộc nhưng cứ cướp cuan hay dùng nhiệt ta nên lai tại ca ông bật thom com tro bố sum bùa chum bùa kru hay nâng xăm bảy sen sen nực nong tiệt ra mặt than bờ sải hát mai co bình chè phong đại thá nơi salarin bảy song bờ sải khum chỉ cai sọc chỉ cai khai sim điệp ní cứ mình toàn miền thạ vị ca ấy nằm bay cột con cù đại nhiệt nhiều ông bộ vay đại bị xe nó cứ sợ từng ọt nó cứ dương mình tre ca vô thạ vị ca pi con sợ từng ọt nội tì bị pro thạc dương thua bón thua tiến chọn ao nhà phom nhà sọc nít công chấm nai là thạ vị ca chẳng miền tây nhôm như từng ọt cho rôm chui ai bột bò sát có đôi chi nè phum nè sọc phum tự nhiên phum nền nè sát tự nhiên cây cỏ để bộ nhôm còn đang xài hay lập mở clip video để phum tự nhiên ấy sát tự nhiên cỏ bộ hay mình miền nè miền ai tê bộ ai nơi sả lan ấy cứ tự tu sầm ráp tự nhiên đại cỏ nè miền cứ dương cái miền sả lan thay thay cái mau đi để bộ cứ nè cỏ cái nát ở sâu na hay chọn riêng na nơi sọc phum giống như nhiệt nhôm bộ chẳng bao nhiệt nhôm bàn tăng bàn lư bàn nâng hái nhiệt nhôm chơi bộ chơi châu rùm chơi ở bát thom tầng ngọc này chỉ biết nhiệt nhôm để cài bát tê chỉ niệm miên tập thôn bộ miên tập sầm bát tràn để trai mình o rồi mới có miên sự thiệt chỉ đặt la nông bộ bát đặt sa sna cả đôi nông tiara mặt than vật lại nâng châu rùi
ស្គ្រូហើយនិងឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងទៅលើសម្ភារៈផ្សេងៗនៅក្នុងទីអារាមដ្ឋានវត្តស្លែងផងដែរពោចង់ឲ្យខ្ញុំប្រកាសណាស់ថ្មភាពសង្ឃឹមថាញោមញាតពោអ្នកដែលមានប្រសាទិសេចក្តីជ្រះថ្លានឹងគឺមុតមមនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាគឺសង្ឃឹមថាញាតញោមចូលរួមជួយដោយយកចិត្តទុកដាក់ហើយក៏ដូចជាទទួលបាននៅបុណ្យកុសលផងដែរមានការសន្តោប្រោប្រណីដល់ ជនដែលក្រីក្រពលនៅក្នុងទីអារាមដ្ឋានវត្តស្លែងជាពិសេសគឺចំណុះជើងវត្តស្លែងទាំងមូលផងដែរ